Choisissez attentivement les plaques de polycarbonate alvéolaire et les profils aluminium correspondants en fonction du type de construction que vous réalisez. Les profils sont porteurs sur différentes longueurs. Au-delà de la portée annoncée, il faut prévoir une structure portante afin d'éviter que le profil ne cintre. Fixez la faîtière au mur à la hauteur souhaitée en veillant à ce que la toiture en polycarbonate en dessous de la faîtière fasse un angle de 10 degrés par rapport à l'horizontale. Fixez un arrêt de plaque à chaque profil intermédiaire, ainsi qu'au bout des rives pour assurer le maintien des plaques. Installez les joints dans les profils. Laissez-les dépasser, car ils rétréciront au fil du temps sous l'influence des fluctuations thermiques. À chacune des extrémités de la véranda, positionnez un profil de rive. Fixez-les de façon à ce qu'elles permettent de faire une étanchéité avec le mur. Disposez les profils intermédiaires et vissez-les sur l'ossature. Ensuite, préparez vos plaques de polycarbonate alvéolaire. Disposez un ruban anti-poussière sellotape en bas de la plaque, puis ajoutez un obturateur. Cette combinaison permettra d'éviter que la poussière s'accumule dans les alvéoles et permettra l'évacuation de l'eau de condensation. Vous pouvez aussi coller un ruban de mousse sur la lèvre inférieure de la faîtière et sur le profil longitudinal inférieur de votre véranda pour éliminer le flux d'air éventuel. Procédez à l'installation des plaques en orientant la face traitée anti-UV vers l'extérieur. Cela évitera le jaunissement prématuré de la plaque. Prévoyez un jeu de dilatation de 5 mm de chaque côté de la plaque et 10 mm en faîtage. Installez le joint simple lèvre sur les profils de rive et le joint double lèvre sur les profils intermédiaires. Laissez-les dépasser, ils auront tendance à rétrécir quelque peu. Installez le joint simple lèvre sur la faîtière en veillant à ce qu'il recouvre les joints double lèvre des profils intermédiaires et les joints simple lèvre des profils de rive. Si vous souhaitez une meilleure isolation ou utiliser des plaques de 32 mm, nous vous conseillons d'utiliser un capot serreur qui s'adapte aussi au profil. Vous pouvez passer du joint au capot en gardant le même profil T. Il suffit de fixer le capot en le vissant avec des vis CHC tous les 30 cm. Attention à ne pas oublier les joints à 3 lèvres qui serrent la plaque et qu'il faut orienter vers l'extérieur. Pour finir, réalisez un joint périphérique en silicone sur le dessus de la faîtière et éventuellement sur les rives pour assurer l'étanchéité murale. Enfin, arrosez la toiture afin de tester son étanchéité.